Ala po rin kang runan nga madamag ato ti live interview kini Melver Rich Gomez. Short film maker segna di pa na kay nominar ti Karkarma kas best in short film di may ka 47 Agawan Urian Awards. New Jack Malagi Mariro Rani adamang pinang-interview ta kanya na idin siga man ti kadwa ko. Radyo Pilipinas report. Kabayan Rani, good afternoon and please come in. Good afternoon na sa Red Margan kasawat karigiti agdagdanga giti Rick na ti umili. Magini naman tayo ni Mr. Melver Rich Gomez ti may isang short filmmaker nga taga Ilocos Norte. Gapot ti inaramid ng Karkarma nga short film ket na inominar kas best in short film iti may ka 47 Gawad Urian Awards. Naimbag nga malam sir, kumusta dito'y Gawad Urian Award? Kung kaanon to nga may sayangkat dito sir? Naimbag, malam ka na kayo amin ako kita dito WFB, Radio Pilipinas Award, kasama kilagiti amin kita amin. Dati Gawad Urian sir, aramid into no June 8, ijay DLSU TAF Malate, Manila. Kat naragsak ti Rikna kan maka-inspirar ta dati may sa pelikula mi circuit nominee itata 47 kadating Gawad Urian ta kas may sa magparparputo at ti pelikula diti probinsya wala diti region no Gawad Urian kun nato yung sir dati ti may nga ara-ara paapon ti kada aktor kun kada direktor ti industriya ti pelikula ti Pilipinas. Ket kas may sa filmmaker diti Ilocos naragsak kan na-inspirarak idi nakitak nominee ti pelikula mi Karkarma. Saan lang asak matapos ti ada itilikot ti pelikula Karkarma ada ti production manager, production assistant kan dadumapay nga parte ken miyembro ti production ni under Ilocos Films pelikula Ilocano. Dito Karkarma sir, balita kayo tinang direktor kan kasano ti istorya ng amin dati siya? When sir, siya ti may sa kadikiti ng surat, siya ng surat kan ng direktor nga ababa pelikula Karkarma ket istorya na istorya ti may sa babae nga daan ti balitok nga aritos ket bayat ti panag sarak na ti Karkarma na nakasarak so na ti may sa amang nagas ang makatulong kanya na ket ditoy naipakita kanya na ti istorya ti nagatwan na no subyanan tayo ada ti istorya ti Paway Lake ti Ili Apaway ket ditoy apo nga agrag-revolve ada ti pelikula mi Karkarma ket no Karkarma ko na tayo ni sir ada ti upat nga minya kwa upat nga Ilocano souls iti tinang iba si akta dati nga pelikula. Ket kuna da upat nga soul ti Ilocano. So kadwa Karkarma aniwaas kan ara-arya. So tinagfokusan mi sir DJ may kadwa the second soul of the Ilocanos which is the Karkarma. Dati nga pan naka-nominar ti Karkarma nga short film sir namin anom nga nakaalakay mo ti Gawad Urian Award sir. May kadwa kinagpaisonan na sir, may kadwa nga nomination video itata last year idi 46 Gawad Urian na inominar ti dokumentaryo pelikula mi na isang sangay na daga di apat imuna nga nomination mi tatta nga tawon dati pelikula mi mat Karkarma bale dati na nominate as best short film tatta nga Gawad Urian ket kung nakatay sir na ragsak tirik na kan maka-inspirar ta out of manungat filmmakers ti Pilipinas nagararami dato parto ti pelikula from Luzon, Visayas, Mindanao dati apo Karkarma pinapilida nga in-nominate tas best short film itangat ti Gawad Urian. Manuti kakompetensyam ka dati nga award sir? Ti inruar ti Gawad Urian apong pelikula ket innom nga nominees may kainnom ti Karkarma ngem saan damat apong nga in naibagan kung paano nga pelikula ti
screen dahon no manong nga pelikula ti naglaban-laban. Ngam tata as nominee sir innom a pelikula. Kumbaga kas lang finalist dati siya. Oo, when sir kasong finalist isunan. Okay. Sir Edmar, no, dati kat mga saludsudin ka ni Sir Melver Gomez. Yes, thank you, Rani, and good afternoon kini Mr. Melver Gomez. Sir, iti pelikula nga pinartatiyo adamet ti tsansan nga datoy ket may pabuya iti publiko. Kinagpaisonan na sir, that Karkarma na ipapuyo iso na ititan of Ilocana Film Festival ti probinsya tayo, diti Robinson Cinema. Kalpasan ti pa nakapabuyan na sir dati yung pelikula diti Tan of Film Festival na iruar ti pelikula from Tan of Film Festival na pansunod sa Davao sir dati nga Bunturan Independent Film Festival uni film exhibition kadating nga film exhibition nakaalamot ti recognition nakaalamot ti award dati pelikula ni Karkarma ti ka nagpaisana na sir nag-best actress si actor mi kan nag-best film iso na sa Davao de Oro nag-cinemalaya pa iso na sir kan nagdumapay nga film festivals di Pilipinas. Sir, dagiti characters dati pelikulayo, dagiti actress kad actors taga probinsya ti Ilocos Norte? Well sir, ti inalami nga actors mi kadati nga pelikula talaga nga taga Ilocos Norte amin. Kasi kadati actors sir dagiti crew dagiti members ti production amin apo Ilocano. Dahil pa iti may sa nga pakaragsakak ta may sa dating nga panangiyam ammo kadagiti kultura, tradisyon kan kasapay dagiti talento, skills dagiti Ilocano. Sir. Sir, kasano kay nga nangrugi nga agpartuat kadagitay pelikula? Nangrugi na sir, idi high school na 2013, 2014 nabuo ti Ilocos Star Films, nabuangay ti Ilocos Star Films, nga siya mismo ti nangaramid. Kat babaan idi 2014, adda dagiti pelikula nga na-produce min, short films, documentary films, experimental films. Kat I'm also honored and proud na kas may isang Ilocano filmmaker ma-appreciate dagiti pelikula. Most specifically, Ilocano nga sir, that charan mi nga lengwa iti pelikula. So from start to end iti pelikula, Ilocano di susaran mi. Kat napintas nga panangim amupay nga adati Ilocano cinema tayo thriving kan adati pelikula Ilocana ito'y sa mga probinsya tayo. Sir, awan da kitay subsidy ko nga maala tayo ti kadagiti local government units. Dito bukod tayo nga lugar, tapos di kasta ka tadadapay nga mapaduras tayo, dito industriya, ti short filmmaking Ilocano version, sir? When sir, adamat kit di move the local government, pag iti provincial government, kinapaisonan na sir, iso natin ng grant kada ti short film ni Karkarma, parte iso natin of ni Ilocano Film Festival. Nantad so dati grant, katastapay malaksid di panangitad ti probinsya ti fund mga budget kada ti nga pelikula, kada kami kas filmmakers or nangaramid kami motiwagas tapno mas manayunan pa ti fund ti pelikula. So kada kami nga Ilocano filmmakers under Ilocos Star Films Pelikula Ilocana, ada ti Pelikula Ilocana merch no si Karanmi tapno kasta mas pa nga manayunan ti grant fund nga ito ti probinsya sir. Okay, thank you sir. Kadagiti napintas nga gapuanan niyo. Back to you, Rani. Okay, thank you so much Sir Edmar. Sir, anamot ti maipay mo nga mensahe kadagiti kaprobinsyan tayo. Nang naroon na dito pa nakasuporta ti Karkarma short film mo, sir. Alam ko namaon mi apo ti support tayo ti kaprobinsyaan tayo ti Ilocos Norte kada iti pa nakanominar ti pelikula mi kada ti may ka 47 gawad urian ken kasapay namnamaon ni mat apo ta itibiyang ti Ilocos Star Films Pelikula Ilocana ken kas may sa na Ilocano filmmaker tultuloy mi ken agtultuloy to mati panangitan dodo iti kultura ken tradisyon tayo babae ti pelikula Ilocana ken kastapay ti lengguwahe tayo nga Ilocano. Okay, thank you so much sir. Itin pa yung mga gundaway, itibiyang ti
DWFB Radyo Pilipinas Lawag. So DJ Sir Edmar ni Mr. Melver Ritz Gomez, di may sa kanigiti short filmmaker ti probinsya ken na nominar ti Karkarma nga short film kas best in short film iti may ka upatapulog pito Agawad Orion Awards. Para iti Rick na ti umili Rani Durilag, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Thank you, Rani. Tidetang report. So, daya po ti pagkarkari ti probinsya ti Ilocos Norte nga ag-produce uno ag parpartuat karigitay Ilocano nga pelikula.